Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même dans cette petite émission Parole d'artiste où on va parler du maloya, on va parler de cette tradition réunionnaise, on va parler de ce qui fait que on est inscrit à l'UNESCO aujourd'hui. Pour m'en parler, j'ai avec moi Julie. Julie Apavou, comme d'habitude, avec moi, hein. Comment elle est, Julie ? Bonsoir, ben, ça va très bien, et toi ? Ça va, ça va, ça va, ça va. Oui. Comment t'es vêtue là, Je suis en mode léopard. Vêtue de féline, je suis en mode Ah bon, d'accord, d'accord. Félin, voyons, on va pas dire autre chose. La chasse au léopard, un petit peu de léopard. Comment ? La chasse au léopard, elle est interdite parce que c'est inscrit dans une convention que Mais écoute, comme nous sommes en pleine nature, nous avons de la verdure, voilà, je me fane totalement dans le décor, il n'y a aucun souci là-dessus. Parce que on va parler d'un instrument aujourd'hui, Tout à fait. hein, d'un instrument. Et pour nous en parler, j'ai avec moi un monsieur. D'un instrument assez exotique, il faut le dire. Bien sûr, hein, bien sûr, hein. Oui. Et presque, je ne sais pas s'il est endémique ici à La Réunion, mais Georges Lagarde va nous en parler. Comment ça va, monsieur Lagarde ? Bonsoir. Ou lé bien ? Oui, ça va, ou lé bien, ou lé bien, ou lé bien. Si ou lé la avèk nou. Ça va bien. Si ou lé la avèk nou, sé parske ou zoué d'un instrument, hein, d'un instrument qui est issu du monde du maloya, hein, Julie, bien entendu. Un instrument qui est peu reconnu, mi diré, parske li fé pa bonpé de bri, hein, mé par kont, li fé bat le kèr de moun. Alor, nou parl la d'une douceur certaine, douceur certaine, hein, qui est en effet provoquer des vibrations ou des ressentis. Koi ou pé dir anou au sujet de cet instrument ? Ben ouais. Et d'abord, bonsoir Jean-Claude. Bonsoir. Julie aussi. Bonsoir. Georges. Mé ou parl amoin instriman bob. Bob, sé le premier instrument de nos ancêtres. Ouais. Hein, sé ke avan, Le bob, hein. Avan, lavé le bob. Apré, té zoué maloya, sé in fèr blan, hein. Ah ouais. Fo pa dir ke lavé ankor lé roulèr la. Sa ni apré sa. La komans fèr blan. É bob la, sété in afèr ke lé zansèt lavé sa toujour an zot. Oui. Parske le bob, sé in instriman fasil a konstruir, anfin, fasil a réalizé. Oui. Ouais, ouais. In morso de boi k'ou sint, ou mèt in kab dési. Si ou pran in kab dan tan la, li té pran in ti morso banbou, hein, tu sais, in ti machin banbou, in vakoi, oubien in kord an, dé kord an vakoi, bann zansèt té fé sa. Voilà, épi tap dési avèk in ti morso de boi. Traditionnel. Ah oui. É sa fé vibré. Ouais. Hein ? Mé oui, mé zot té fé sa la. La i pran osi tout sa. Ti pran bann boi goyavié plito. Ouais, boi goyavié, parske sé bien. Li pli bien. Ouais. É apré, ti pran in fèy vakoi, i très, sété, i très la fèy vakoi. I fim sa, i fim sa. Apré, i très sa. Ouais, ouais. É ti mèt in kalbas la dsou. Ouais, i mèt in kalbas pou la kès de rézonans. La kès de rézonans. Sé la kès de rézonans. Apré osi, lavé le sakouy, i apèl sa. Ouais. Sakouy, sé le ti, ti morso galé, in ti galé. Non, non, non. Le ti, konm in ti kayanm la, le sakouy désou la. Ah, sakouy désou, oui, lontan lavé sa. Mé mintnan, la pèrd in pé sa, non ? Sinon ankor, mé la fé bonpé zoué sa. Bonpé, kan mèm. Sé lé zansien. Ouais, ouais. Lé zansien ki la mont sa. Ouais, ouais. É zordi, lé marmay i koné pa tro sa. Bien sûr. É sé pou sela osi ke zordi, mi di ke lé zanfan, i fo voir sa. Ah ouais. Sa sé in instriman ki vien de nos ancêtres. Bien sûr. Surtout nos ancêtres. Oui. Zot la pratik sa dan le maloya. Pou moin, le maloya, sété bob é roulèr. Ouais. Sété dé shoz ke... Le kayanm lé arivé apré, le pikèr lé arivé lontan, bien apré, hein. É apré, ça, ce sont, oui. Promié shoz ke moin, mèm koman la komansé, Jean-Claude. Nou parti in fèr blan. Dan in kabaré, té ariv marmay, kan mèm, kan jenn, lavé ankor 15, 16 an. Té parti in fèr blan. É le boug la, li gard anou konmsa. Koman nou zoué in fèr blan ? In zour, ki li di, banna i gingn zoué in fèr blan, i fo mèt in afèr pou zot. Ouais. Sé pa koman li la fé, li la trouv in po bèf. Li la ranz sa, in roulèr, li la ranz sa. Li la fé in kabaré son kaz, li di anou, marmay, vien zoué, va. La donn anou sa. Oté Jean-Claude. Kan nou la bat la dsi. Ouais. Momon, nou té ri. Nou di, kosa sa ? Nou té ri é nou té vréman, koman sa ? Koman néna in son konmsa pou nou ? Nou pti bat dési fèy tol, tout sa la, nou. Mé sé le roulèr. Ouais. Le fèy tol, in son trè égu, alor ke le roulèr, li na in son trè grav. Ah, sa, sé le kèr. Sé sa ki lé osi. Le maloya, si ou pran in roulèr, ou pé pa zoué maloya. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé li ki fé tranm le kèr osi. Ah oui, ah oui. Mais de ce fait, du coup, on parle à nous des instruments et tout ça, mais apparemment, ta passion du maloya, elle a commencé depuis quand ? Julie, é le maloya, sé, zordi, si mi parl aou sa, moin lé in ti pé sho o kèr. Mé mi parl fransh, parske sé sak moin la véki. Oui, bien sûr. Avèk nos zansien avan. Moin lé ansien, moin la véki avèk nos zansien. Le maloya té intèrdi. Oui. Sé ke sa, la, la été. À l'époque esclavagiste. Mé zordi, kan mi parl avèk lé jenn, tout sa, mi di, marmay, fé atansion. Oui. Ou zoué le maloya, mé fé atansion sa. Le rèspé port pou se maloya la. Parske ladan, néna sak lé mor, Ladan, néna sak la rant an prizon. Ladan, néna sé in andikapé pou le maloya. Donc c'est une façon de rendre hommage. Ben oui, ben oui. C'est une commémoration qu'on fait en jouant au maloya. Parske avan, kan le maloya té sort koman li, sé bann lagrikiltèr, sé létablisman, oui, zot travay, kan i ariv, sé zot, kan vandredi, zot lé péyé, sa zot kaz, bann gramoun la, i donn zot dabor, zot madam, larzan, madam, zot ti moné, zot, voilà. É banna, i sava rédi azot dovan la boutik. É la, dovan la boutik la, zot té zoué, zot té bat dé sèf, zot té maloya, na zoué moring, na lo moring, na lo maloya. Apré, néna osi sak i zoué kart dovan dèrièr, tousa la, ou koné, sété in fèt de zot la. C'était un moyen de se détendre et d'oublier un peu cette journée difficile. Sé parske zot la travayé tout la semèn. Mintnan, zot réini azot dovan la boutik, sé le zour lesprim azot. Oui. Oui, oui. É sé ke moin, moin té in pé jenn ladan, é moin la vi tousa. Sété vréman, vréman inkroiyab. Dan in koin. É banna touzour moring sérié, moring sérié. Lé pa moring pou dir banna stoma, Jean-Claude, hein. Sé moring té bat ansanm. Té tap pou de vré. Ah oui, pou de vré. Ah ouais. Mé sété in jé pou zot. Moring, sé in spor de konba, hein. Ouais, sété in jé pou zot. Ah, moin, mi kroiyé pétèt, zordi, sété in jé. Kan le san i koul, zot i fé konmsa, i lis sa, i di, sa i doi dovin. I rant, anon boir in kou. Lé gran i boir in kou, in demi-kar, i asoi, anon komansé. Ben oui, exactement. Sété vréman, sété vréman le moring. Ouais, ouais. Ah, alor, nou lé la pou parl du bob, hein, nou lé la pou parl de sèt instriman-la kan mèm, hein. Pas toute la séance quand même, rassure-moi. Ben, si, parce que c'est l'instrument phare, c'est l'instrument qui est perdu, l'instrument qu'on retrouve le moins, de moins en moins dans toutes les ronds maloya, dans tous les scènes maloya, dans tous les groupes de maloya, hein. Pourquoi ça ? Parce que la pi de joueur de bob koméla. Ben, bob, sé, akoz mi di, mi vien di sa, mi komans, ma koz èk de sa la avan, mé amoin, pèrsonèlman, sété, moin lavé 16 an. In gramoun, rèspé, mi port ali rèspé, i apèl Mésyé Bob, Étienne Bob. Oui. Li té boir son ti rom, li. Ouais. É kan li té zoué bob, li di amoin, ah, ou tienbo sa, ou. Zoué sa pou moin. Mé ki pa zoué sa, moin. Li mont amoin, li mèt amoin bien, li mont amoin bien kosa i fo fèr, tousa. É apré, avèk in lot gramoun avèk li, té apèl Mésyé Samalin, Mésyé Bob. Zot dé i zoué é moin, mi asiz o milié. Mi ékout zot dé. La, té sant la, té sant, i bèz in kou la. Ding, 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 ding. Zot dé i kont azot, mi di, ben, ah, sé gayar sa. É la, kan li donn amoin sa, li di amoin konmsa, ah, ou marmay, zoué sa, ou. Moin lavé 16 an. Moin la 66 an zordi. Ouais, ouais. Moin lavé 16 an, mé ziska zordi, moin tienbo bob la. Ouais, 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 ouais. Mi zoué ali, moin. Ouais, le bob. É sa, sété vréman lespri du maloya. Bien sûr. Le bob, c'est quand même, le bob, c'est quand même un phénomène un peu spécial parce que quand on joue du bob et qu'on chante comme ça, on fait ce qu'on appelle du maloya pléré, hein, c'est-à-dire on joue pas avec bob pour aller faire crier ou d'autres types de maloya. C'est un instrument doux, donc c'est un instrument doux. C'est une mélodie, hein. Donc c'est une mélodie, hein. Donc c'est là où on raconte des histoires. Ouais. C'est là où on raconte ce qui va pas. C'est là où on pleure dessus et on dit, momon, papa, pourquoi la parti, pourquoi la revenu, ou bien pourquoi le maître la tué, la tap un tel, pourquoi hier, lavé un petit problème dans la famille, pourquoi l'autre. C'est vraiment, on raconte des histoires qu'on chante du maloya. Mais le bob, pléré comme ça avec le bob. Et le bob, il est là pour accompagner aou dans de bonnes émotions quand même, non ? Mé le bob, lé konm in malbar, li bat son, koman i apèl sa ? Bobine, ou tanbour. Son bobine, tousa. Exactement. Son lespri i pé lévé, la, non ? Son lespri i pé arivé, la, non ? In bob, kan ou tap, ou shant, ou shant, eh, la, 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 ou shant avèk le kèr, avèk ton âme. Ou donn ali, parske sé li lèksprésion de tout, sé li, sé konm, mé ou di amoin sa la, moin la linprésion ke le bob, li lé tout ladan, li lé tout ladan. Ouais, ouais, ouais. Li lé dan tout lamour ladan. Le bob, c'est un instrument très important pour, qui occupe une place importante. Très, dans le mariage, très important. Donc, depuis ta jeunesse, c'est l'instrument de prédilection, l'instrument que vous jouez avec. Le premier instrument de maloya, le bob et le rouleur. Après, le reste, d'ailleurs, après, le reste, après. C'était les deux bases. Nou va alé tout de suite voir un petit coup sur scène là-bas. On va aller faire un petit tour à l'autre côté là-bas avec quelques personnes là, avec, voilà, juste pour montrer nous un petit peu vraiment de tout à l'heure, parce que tout à l'heure, nou parl du bob, nou parl du bob, mais nou la pankor vu, il y a quelques personnes, ils connaissent pas encore c'est quoi le bob, hein. Oui. Et nou va venir sur l'étymologie du mot bob, peut-être tout à l'heure, après ça, après ce petit live qu'on va faire tout de suite pour nous, voilà, hein, une petite chanson qu'on va faire. Lé bon ? Allez, lé parti. Après, nou revien dans un petit instant, nou, hein. Allez, à tout de suite. Bin, avan mi komans, mèrsi dabor Kanal Austral, mèrsi osi tout lé zami la. Koné amoin bann zansien. Bin, mi koné in ti pé difisil, mé lé bon. Mi yèm. Mèrsi. O marmay, gard dan mon bèrtèl, néna kékshoz alé oir. O marmay, gard dan mon bèrtèl, néna kékshoz alé oir. O dan mon bèrtèl sa, é dan mon bèrtèl sa, o dan mon bèrtèl sa, isi dan Bréto, é dan Bréto, isi dan Bréto. O momon, o ki lé papa. O momon, mi vé rod papa aswar. O momon, alé rod papa pou moin. O momon, mi yèm mon papa. O momon, o ki lé papa. O momon, mi vé oir papa aswar. O momon, alé rod papa pou moin. O momon, mi yèm mon papa. De Balidon. Lontan, kan moin lété zèn, tout lo moun té yèm amoin. Zordi, moin la fini vié, pa i lisien i aboy amoin. Lontan, kan moin lété zèn, tout lo moun té yèm amoin. Zordi, moin la fini vié, pa i lisien i aboy amoin. O momon, gard dan mon bèrtèl, néna kékshoz alé oir. O marmay, gard dan mon bèrtèl, néna kékshoz alé oir. O dan mon bèrtèl sa, é dan mon bèrtèl sa, é dan mon bèrtèl sa. O dan mon bèrtèl sa, misié nan Bréto, é nan Bréto, misié nan Bréto. O momon, o ki lé papa. O momon, mi vé oir papa aswar. O momon, alé rod papa pou moin. O momon, mi yèm mon papa. De Balidon. Lontan, kan moin lété zèn, tout lo moun té yèm amoin. Zordi, moin la fini vié, pa i lisien i aboy amoin. O, pa i lisien i aboy amoin. Non, pa i lisien i aboy pi amoin la. Non, pa i lisien i aboy amoin. Non, pa i lisien i aboy pa moin. Marmay in pé zis, mé in pé zis, mé mi yèm. On est encore ici même à Bassin Labou cet après-midi, ce soir, en fin de soirée, avec Julie, toujours, hein ? Tout à fait. Oui. Ça va, Julie, toujours ? Ça va et toi ? Ah, ça va, ça va. Alors là, fé bat out kèr, se bob-la, ou san in ti pé lé vibrasion. En fait, il vit de sa musique et on voit que c'est un moment de joie, c'est un moment de partage et c'est un moment intense pour toi, n'est-ce pas, Georges ? Hein ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Alors, ben, pourquoi, alors, oui, ma question aussi, pourquoi jouer les pieds nus ? La tradition. C'est la tradition. Parske ou lé zéné osi, ke ou koné, konmsa, dan maloya, ou na in soulié, ou na savat, anfin, konmsa, oui, i zèn aou pou pi lit kalou. Ouais, ouais. Parske lo maloya, i di aou, lo maloya fransh. Oui. In maloya de tradision. In maloya de, ke tradision, hein. In maloya de tous. Ou gingn pa zoué avèk li. I fo ou lé out pié, oui, o sol. Donc ça nous ramène bien à ce que tu disais tout à l'heure, à rendre hommage, on rend hommage aux ancêtres et c'est un moyen de commémorer. Julie, la tèr, sé nou. Oui. I fo lé kontak avèk la tèr. Tout à fait. É kan ou fé lo maloya, la tradision osi, fé lo maloya, i fo touzour lé kontak avèk la tèr. I di konmsa ke i fo lé pié ni. Épi kan lé né, ou la pa soulié dan lo pié. Ah, ben, bien sûr. Bien oui, effectivement, hein. Alors, nou dizé tout à l'heure qu'on va parler un petit peu de ce bob-là, hein. Alors, le mot bob, là, ou koné à peu près un petit peu qui la invent sa, qui la désidé ki apèl sa konmsa ? Ben, ou na bob, bob, i di, oh, moin, lansien, i di konmsa, mi apèl gramoun bob. Poukosa mi di gramoun bob ? Parske, i di amoin konmsa, sé lo promié kréé, li la kréé sa, avan nou, avan nou, hein. Oui. Fo bien dir. Fo pa dir ke moin, sé ma kréé bob. Avan moin lavé. Mé pa ti aprann avèk zot avan. Mé i di osi, sé li. Si ou shant in shanson, ou pran in bob avèk ou, É apré, shanson osi la, Jean-Claude. Zordi, nou shant toultan, nou di, ouais, ouais. Mé la shanson, mé out kaz. Lontan, moin, out kaz, gard, na in trou de tol, té, li tir son la télé. Ouais. La kaz aou, dan la tol i koulé, la kaz aou. Lot par laba i di, mé, astèr tol pou moin. Ou koné, sété le kontak ant dé zansèt. Ouais, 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 ouais. É apré osi, sété ri. Antann, té kontan, ki ta mèr. Sa vé dir konmsa, avèk le bob la. Sété sa, zot manièr de viv. Lavé pa le roulèr. Té in fèr blan, ou trap in ti mok, ninport ke, le maloya, li shèrsh pa pou dir konmsa, ke roulèr. Instriman, ouais, ouais. Le maloya, ou pé trap kèk, ninport. É sa i va. Avèk out kalou osi, ou donn le maloya. Ouais, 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 ouais. Donk, vé dir, kan le bob, li lé trè inportan ladan, sé fé ke banna la très sa avèk zot fil, dir konmsa, bim, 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 zis pou dir aou, ouais, ouais. Li koz, le bob, li koz. Ou koz avèk moin, mi koz avèk mon bob, mi réponn aou. Avèk mon ti tim, ti tim, ti tim. Mi di aou oui, sak ou di, mèrsi, mé mi di aou non, pa bon. Sé in instriman, li gingn kontakté avèk le kor, nout kor, nou, avèk tout. Sé nout zansèt té fé sa. Donk nou, zordi, nou vé suiv sa. Moin, moin la port sa dan mon kor osi. É zordi, moin lé fièr de donn sa a lé zanfan. Oui. É marmay, sété linstriman. Apré, zot i fé tout sak zot i vé, mé le bob, sété linstriman spésial de tous. Dakor. Ouais, ouais, ouais. De prédilection. Bien sûr. Dakor. Sé ou la konstrui le bob, sé ou la réalizé, la fabriké le bob ? Fabrikasyon, mi gingn, mi gingn. Alor, lé konpozé de koi, sa, in, non, nana, i fé osi. Le boi, ou la fé toujour an boi de, an boi de goyavié, plito. Ouais. Goyavié, pi bien. Nou la vi le bob la, talèr, la, lé pin, lé dékoré. Oui, sa, sé in kado, in kado, moin la gagné osi, moin la gagné sa, moin, radio, moin la pasé dan le kado la. Mé moin lé kapab de le fèr. Moin lé kapab de le fèr osi. I fé toujour boi goyavié. Boi goyavié lé pli bien. Bien sûr, ouais. I fo shèrsh in boi pli bien. Ouais. Avèk osi soi le ti fil de fèr bien fin. Le kab, mintnan, la été ranplasé par in fil de fèr, É lontan, banna té fé sa avèk in fil soka. Voilà, fil soka. Oui. Soka. Apré, i fo savoir ke la kès de rézonans, sé in kalbas, mé pa ninport kèl kalbas. In kalbas non komestib, in kalbas ki manz pa. Ben oui, ben oui, kalbas ke la poin rien dedan, sa i manz pa, kalbas la. Sé in kalbas ke nou apèl sa in kalbas, mé an fèt, lé jan i apèl pa sa, parske li sharz sur in arb, li sharz pa sur in liane. Jean-Claude, Jean-Claude, ou wa kan ou fé in afèr ke ou yèm, ou manz pa. Ou manz pa. Ou fé pa fé. Sé pou sa ke sèt kès de rézonans, ou fé sèrvi dé shoz ke ou sa manzé. Ki ne se manz pa. Hein, vréman, kan mi pran sa an moin mèm, mi yèm ali, mi sa pa détrui ali. Tout lé shoz ke ou détrui pa. Dakor. Donk, sa vé dir le kalbas la, ou shèrsh kalbas, ou di, ékout, moin, sa, sé mon fé rann mon bob. Ou pran le tan pou règle sa. Sé konm ninport ki, i fo, tout shoz i pran le tan. Ou fé pa dir amoin konmsa, tout shoz i fé vit, ke ou gingn pa. Bien sûr. Donk, pran le tan, ou imazine, ou son, ou mèt son fil, ou imazine ali, ou shant in kou, ou mèt té zansèt osi, koman dir sa, pou tout sa, pou, voilà, in bob. Bien sûr. É kan vréman li fini rant an ou, ou lash pi ali, hein. Ou lash pi ali. Dakor, sé konm in fanm, ou lash pi ali ditou, li lé toultan avèk ou. Lé bon. Ah oui, voilà, Jean-Claude. On a trouvé la bonne personne, c'est exactement ça. Voilà, voilà, le bob lé konmsa. É moin, le bob la avèk moin, ben, mèt ali anlèr koté moin. Sa, ke, moin, in ti kabaré, promié shoz mi trap, mi pran mon bin, mi pran sa la, promié mi trap, sé mon bob, mi sava. Ouais, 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 ouais. Mi vé pa san sa, mi pé pa pasé. Ouais, ouais. Apré, dan se bob la, donk, nou la vi ke lavé in ark, lavé in fil an asié, lavé la kès de rézonans ki lé in kalbas, hein. Pi néna la bagèt osi. La bagèt lé inportan, la bagèt. Li lé fé an kèl boi ? Ben ouais, bagèt, sé ou shèrsh, ou na bonpé de bagèt. Sirtou lontan, té tap kou d'fouèt, ke sé tap aou. Ouais. Lontan, mintnan, tap kou sa, fouèt pèsh. Sa mèm. Exactement. Le fouèt pèsh, vé dir, li kas pa sa. Kan ou fé, li pli, li na tout son ladan. É apré, ou na osi le boi goyavié la, ou na bann ti fransé, le boi goyavié. Ouais, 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 ouais. Ou shèrsh toujour dé shoz ki kas pa. Ah ouais. Mèm pli ali, Bien sûr. Soit rigide. Li kas pa. Voilà, voilà. Shèrsh pa in afèr ou di ou fé ke li pèt. Enfin, bon, ou pèt. Bien sûr. Mé kan ou ranz out bob, ou koné, moin la ranz sa avèk le boi goyavié. Donk le boi goyavié i marsh avèk li. Donk mi sa pran in ti fouèt de boi goyavié, é avèk pèsh, bann zafèr. Konm kan ou tap ding, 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 ou san, sé apré ou décharz. Alors, excusez-moi, Georges Lagarde, le petit calet, le petit caillou qu'on met en dessous quelquefois, la, ou la pa itiliz ali, la, moin, di amoin konmsa ke mintnan, défoi, la plupart du temps, ou itiliz pa li. Ce petit caillou en bas pour faire cette vibration, là, hein. In ti galé ou sa rod bor de mèr, ou koman ? Atann, atann, sé in afèr ke le Brézil i fé sa osi, banna in ti kayou, i pèt ansanm. Ouais. Mé nou, La Rényon osi, amoin, kan Étienne Bob, gran mésyé, la, moin, i mèt in kaoutchou. In kaoutchou. Ou antann son doi, la. Ouais. In kaoutchou, parske kan li toush konmsa, i mèt in kaoutchou dan son doi. Ah ouais, mé shakinn i fé in ti pé a sa fason, la, dan la vibrasion. Sa vé dir, manièr i iz pa son doi. Ouais, ouais, ouais. Dakor. Mé apré, avèk sa, apré, ou na osi le ti kayou la, sé tout, ou koné, tout ti kayou, i sort sa, sé bordmèr. Ba oui. Le pli ti galé ou sort, sé bordmèr touzour. Exactement. Soi la rivièr, sé bordmèr. Ouais. Mé in galé, in ti kayou ke lé bien pozé, ou koné kan ou toush, sé in afèr ke i fé parmi nou. Sa va aksantié la vibrasion. Bien sûr. I fé touzour nos ancêtres. Dakor. Ba, Julie, ou voi ke le bop, la, i fé pans amoin osi a in instriman trè koni isi, ki lé le violon, hein, puisque le violon, ben, on a une anche, et puis on a une boîte de, Ou l'arc, peut-être ? Une, non, un violon, parce que le violon, on a plusieurs cordes, hein, on a trois cordes ou quatre cordes, et une caisse de résonance. Et puis après, on a un archet, là, qui est fait, tu sais, avec quoi est fait l'archet que l'on frotte sur les fils pour faire vibrer ? C'est avec la queue de cheval, hein, ouais, dans les chevaux, dans le fond, là, hein, c'est la queue de cheval, hein. Le poil. Et alors que l'arc avec le bob, là, c'est un petit peu le violon primaire, à l'état primaire, hein. Oui, au début, quand le violon n'existait pas, eh ben, quand les esclaves n'avaient pas de quoi faire vibrer leurs cordes, eh ben, ils prenaient la petite baguette sur un arche comme ça. Donc, des fois, ça me fait penser un petit peu à ce violon-là. D'accord. Hein ? Jean-Claude, ou koné dan le maloya, la poin de zot dan le maloya. On peut jouer le maloya dans toutes les conséquences. Ou pé dir, bon, la mintnan sé in bob, ladan ou na tout. É apré, ou zoué maloya, ou pé trap, ou pé arivé, pa tout sa, ou pé zoué maloya, ou trap dé ti galé, tap ansanm, dé ti kuiyèr, tap ansanm. Ah ouais, ah ouais. I viv le maloya. Oui. Mé poukosa le bob ? C'est dynamique, c'est vibrant. Le bob lé inportan, poukosa ? Zordi, le jenn i koné pa sa, le bob. Sé lé zansien. I fo montr azot, marmay. Nana sa avan, hein. Fo pa dir konmsa ke ou sa zoué maloya, ou sa zoué, non, non, non. I fo déza aprann ou sort le maloya, koman i lé le maloya, koman tout sa la. Et d'où vient le bob aussi, par la même occasion. Ah, bien sûr, mé la tradision. Voilà. Fo pa dir konmsa, ou sort le maloya, ou gingn pa zoué bob, dakor. Mé le bob i fé parmi le maloya. Oui. Le roulèr. Ou di amoin, le dé batman de kèr, bob roulèr. É mintnan, lontan, té parti fèr blan, apré la, le roulèr, oui, tout sa. Mé sé dé instriman lé trè, trè, trè inportan dan le maloya. Dakor. Si ou sort le maloya, pran sa, c'est que ce n'est pas véritablement un vrai maloya. On va faire, mé i mank anou kékshoz. Voilà, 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 exactement. Ah ben, nou va fini l'émission là, Oui. tout de suite ici avec une nouvelle chanson là, une dernière chanson là, hein, qui appelle comment cette chanson là ? Ben, sa, ou koné, moin na bonpé shanson, mé domaz ke ma fanm, mon group, nou, ouais, le group lété pa la, nou lété in ti pé tousèl, prèsk, avèk kèlk Mé sa, la vi, koman i lé. Mi di, marmay, arèt la violans. Arèt la jalouzi sirtou, parske La Rényon, nou na bonpé de jalouzi. Oui. Bonpé la guèr. La guèr, sé ki vé pa jalouzi, oui. Fo mi di, dousman, dousman, ansanm, ansanm, nou donn la min. Anou zoué anou ansanm. Anou donn la min. Arèt sa, arèt sa. Dakor. Parske kan nou nora sa, ben, in zour ou lot, La Rényon sra bézé. Jean-Claude, le gran ki mi doi aou, mi doi aou tèlman sak ou fé, super. Mé ou pa ou mèm, ou pa La Rényon, na dé problèm avèk de la guèr, le marmay, fami, i gingn pi manzé, bousé manzé, mé fami. É lontan, lontan, nou tout ansanm la, la fèt. Mé nou, nou ariv pi. Akoz, parske lot i kroi li lé mié, lot i kroi li lé méyèr, lot i kroi li lé méyèr. I tann bèz tout sa. É lé zanfan i vien dèrièr, Jean-Claude. Nou, a nout az anou la, si nou gingn pa répozé sa, sé lé zanfan la donn anou. É lé zanfan i gingn pi. I fo nou di nout zanfan, marmay, ah non, arèt sa. Arèt batay avèk out frèr. Arèt batay avèk out kamarad. Èt fièr de nou. Anou shanté, anou viv le maloya la. Akoz i pans maloya, la tradision, le maloya, ke banna la konbat sa. Tout lé mor la, tout sa, dan bézoin di, akoz nou shant sa partou nou. I fo nou rèspèk se bann zansèt la. Mé nou ariv mèm pi. Mé koman ou di amoin konmsa zordi, Jean-Claude ? Nou ariv pi si in tab manzé, dan nout fami. Touzour lé jalou. Touzour lot lé an kolèr. Ouais. Touzour. Donk, demann amoin isi, mi demann isi, Kanal Austral, ékout, Jean-Claude, si ou pèrmèt amoin. Fami, ami, arèt. Tank nou sra konmsa, nou sa brizé nout fami, nout tradision, nou sa bat. Nou néna in tradision ke nout zansèt la donn anou. Sé banna la transpiré, banna la konbat la vi, banna la doné a nout zanfan. Tout sé le maloya, zot la rant an prizon, zot la été tié, tousa. Mintnan, si nou rèspèk pa sa, akoz nou rèspèk pa ? Parske ékout pa l'in é lot. Viv nout kèr, viv sak ou port, viv lamour de maloya, viv ali, èm lé zin é lé zot, rèspèk l'in é lot, san avoir la èn pou l'in é lot. Arèt zalouzi, arèt la guèr, arèt le manfoutis, arèt tousa. Dan lamour, dan la fièrté. É sirtou, viv nout fami, viv nout zami. É viv le maloya. É viv Kanal Austral. Merci beaucoup, Georges Lagarde. É viv Julie. Très belle parole. É viv Jean-Claude. Merci beaucoup, Georges. Merci beaucoup, Voilà. Julie, un petit mot pour finir juste là-dessus. Ben, moi, en tout cas, Georges, je ne connaissais pas, mais en tout cas, j'ai découvert en toi une très belle personne. En plus de bien jouer le maloya, de vivre le maloya, tu as vraiment une belle philosophie de vie. Et je peux dire que c'est vraiment une belle rencontre aujourd'hui. Quelqu'un de très spirituel, et je pense que tu as vécu de belles choses dans la vie comme des choses plus difficiles. Mais en tout cas, merci, hein, pour tes douces paroles, parce que c'est quand même de belles paroles qui sont franches, mais qui sont véridiques. Et j'espère que les gens prendront le temps, eh bien, d'écouter et d'entendre ces magnifiques paroles. D'accord. Merci, Georges. Ben, Julie, merci beaucoup. Gras azot, gras a Kanal Austral, ke i fo mi ésprim amoin. Bien sûr. É kèl, moin, pas, i fo ésprim aou. Zordi, Jean-Claude, Julie, ben, merci beaucoup. Moin la gingn di dé mo, pa bokou, hein. Oui, mais moin la gingn di dé mo a ma fami dabor. Oui. A ma fami é mes amis é mes ennemis. Arèt. Oui. La Rényon, sé nou. Asé. Anon viv anou dan la dignité, dan lamour, dan la sajès é tousa. D'accord. Merci beaucoup. É gras a Kanal Austral. Bien sûr. Merci, merci, merci Georges. Merci beaucoup, Georges. Merci Julie. Merci beaucoup. Hein, merci Richard, et qui était à la technique aujourd'hui, comme d'habitude aussi. Tout à fait, merci Richard. Et nous, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, Julie. Bien entendu, sur Kanal Austral. Bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Shanson-la, i vien in ti pé la vi. Koman i spas ? Anou, bann zansien, nou, bann bann jenn, nou vé aprann osi, nou vé osi, nou rèspèk osi lé bann zansien. Jenn, lash rien. Vien, ma zot. Eh, dousman, dousman, ansanm, ansanm. Anon donn nou la min, moman, anon donn nou la min. Eh, dousman, dousman, ansanm, ansanm. Ouais. Anon donn la min, moman, anon donn la min. Wali, eh, dousman, dousman, ansanm, ansanm. Anon donn nou la min, moman, anon donn nou la min. Eh, dousman, dousman, ansanm, ansanm. Oui. Anon donn la min, moman, anon donn la min. Amoin zanfan maloya, mi di azot konmsa, anou mèt la min ansanm, arèt la violans la. Yeah. Amoin zanfan Mouyabandé, mi koz pa défwa non. Anou zoinn anou ansanm, arèt la guèr la. Ouais. La pé dési la tèr, mon zan maloya dan mon kèr. Anou mèt la min ansanm, arèt zalouzi. Yeah, yeah, yeah. Eh, dousman, dousman, ansanm, ansanm. Anon donn nou la min, moman, anon donn nou la min. In samdi matin, ma la lévé, kèl mazinasion moin maziné. Donn mon roulèr a mon zanfan, la kaz maloya mi sava. In samdi matin, ma la lévé, kèl mazinasion moin maziné. Donn mon roulèr a mon zanfan, la kaz maloya mi sa zoué. Samdi gran matin, ma la lévé, kèl mazinasion moin maziné. Donn mon roulèr, mon zanfan, la kaz maloya mi sava. Oh, si nana vid pou moin boir. Oh, si nana vid ma roumé. Oh, si nana vid pou moin boir. Oh, si nana vid pou moin boir. Oh, si nana vid pou moin boir. Oh, si nana vid ma roumé. Oh, si nana vid pou moin boir. Déboulé mon vèr, Lidia. Déboulé mon vèr, Lidia. Kèl mann zaza. Fat mann dan dé afa. Gous, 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 gous. Déboulé mon vèr, Lidia. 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 Kèl, kèl mann la kèlo. Fat, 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 bé. Tousa, di don. In dimansh matin, ma la lévé, kèl mazinasion moin maziné. Tap mon roulèr, mon zanfan, la kaz maloya mi sava. In dimansh matin, ma la lévé, kèl mazinasion moin maziné. Donn mon roulèr, mon zanfan, la kaz maloya mi sava. Ti Maïta, bonbon lé dou. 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 Momon. Ti Maïta, momon sa, hein. Ah, Maïta bèl, momon bèl Maïta. Sé pou mi di ali. Ti Maïta, bonbon lé dou. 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 Ah ! Ah ! Ti Maïta, bonbon lé dou. Ti Maïta, bonbon lé dou. Ala momon ! Ti Maïta, bonbon lé dou. Ah, Ti Maïta, bonbon lé dou. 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 Kok ta gouté, fine gaté. Yéné ! Di amoin, kosa zot la fé la aswar ? Nou la ali isi pou dans maloya. Ah. Ah. Non ? Ah, alor. Yéné, yé. Di amoin kosa zot la ni fé la aswar la. Nou la, pous. Lé pétan, hein. Yéné, yé, yé, yé. Di amoin koi, di amoin koi, koi. Di amoin kosa zot la ni fé la aswar la. Nou la ali isi pou dans maloya. Mont amoin ton kaloupilon. Mont amoin ton kaloupilon. Rokilé ton kaloupilon. Donn amoin ton kaloupilon. Rokilé ton kaloupilon. Koman ? Koman ? Malo ? Koman ? Kosa ou di ? Ay, ay, ay. Donn amoin ton kaloupilon. Rokilé ton kaloupilon. Mont amoin ton kaloupilon. Mont amoin ton kaloupilon. Hein ? Koman ? Tousa, tousa, tousa. Koman ? Koman ou di ? Mont amoin donk. Okilé. Di amoin kosa zot la ni fé la soir la. É zot lé isi, in ? Je viens de dire, pou dansé, in. Yédé, yé. Di amoin kosa zot la ni fé la zordi la. Mont amoin ton kaloupilon. Mont amoin ton kaloupilon. Alala, ton kaloupilon. In, in. Mont amoin ton kaloupilon. Mont amoin ton kaloupilon. Okilé ton kaloupilon. Donn amoin ton kaloupilon. Okilé ton kaloupilon. Alala ton kaloupilon. Alala ton kaloupilon. Alala ton kaloupilon. Alala ton kaloupilon. Yédé. Dernié kou, in. Di amoin kosa zot la ni fé la soir la. Yédé, yé. Di amoin kosa zot la ni fé la zordi la. La ni isi pou dans maloya. Mont amoin ton kaloupilon. Mèrsi, mèrsi bonpé. Mèrsi Jean-Claude, mèrsi Kanal Austral. Domaz moin té pa konplé, Jean-Claude, in. La proshèn foi, mi sa konplé, sra méyèr pou moin zoué. Mèrsi bokou, mèrsi, mèrsi. Sirtou azot. É momon i akonpagn amoin. Zot i koné pa fasil kan ou lé pa plin. Fé avèk, é mèrsi bonpé lakèy, mèrsi bokou Kanal Austral, mèrsi. Tout le moun lé la. Jean Lagarde, toujour, toujour dan le mouvman maloya.